Kuna wengine hatuchangamani nao, ndio tu Wakristo, ndio tunashiriki ni kanisa ni moja, lakini kuna baadhi ya wenzetu hatuchangamani nao. Ni kwa sababu gani? Huenda ikawa wao wako chini kidogo mapato Ebikonyarekana buna toikaransete iga, abande mbarao totari gosanga. Ogoteba ng'a tiga ariere emesa, na inche ndiere arari. Erinde naende gogochia edini, gotogotera Mario yonsi. Mpaka eriago noo rikorete ki? Ee. Mpaka eriao noo rire eriogi riao, na baria goteba ng'a amariogi onsi tiga atere, na huku nyumbani kuna baadhi ya wengine hamuchangamani nao, huenda ikawa ni mama mkwe, hamuchangamani na yeye. Umwambia mama, uliletwa vile nililetwa. Ile mbinu ilitumika wakati ule na ilitumika wakati wangu, so no difference. Kiingia ndani ya kanisa tukiimba nambari 288 kwa Kikisii, bwanchane bwatogokia gotoinyoria mbirende bwakoinyoria naende gwatebia nyoko biara ng'a boretire buna ndetire. Na baadhi ya wengine wametoroka nyumbani kwa sababu walipokuwa huko amani ilikosekana kabisa. Sasa yeye anakaa hapa, akienda nyumbani wakikosana kidogo, anamwambia mama, ujue wewe ndio nilitoroka hapa moriumaete naye natamete kurwa arore naende tosoa na kunywa nyuga matuko aya naketabere lakini meye dini nokorete ki Inkoganetie Omonene. Inki oganetie Omonene ogokorera? Ekiagera ekiaganetie okore, you are not ready. Ndio maana mwanamke Msamaria anamjibu Yesu ya kwamba Wayahudi na Wasamaria hakuna kuchangamana. Unadharau mwenzako, unamuona ya kwamba hatajiweza, maana yeye mapato yake ni kidogo, hata watoto wake hawatasoma. Waliyedharauliwa ningewatia moyo ya kwamba hata ingawa watu wanakudharau, wanasema ya kwamba hakuna kitu chochote kizuri katika ile boma, kuna kitu kizuri katika jina la Yesu. Usife moyo. Ndio maana mwimbaji mmoja anaimba waita mang'ana gokorareki huenda yatabadilika kutoka uzuri ya, ya, yawe mabaya ama yabadilike kutoka ubaya yawe mazuri, bora mambo yatabadilika. Otatimogete edini lakini ataigwetie eki edini egoteba, ara obosaigwa omosangererekano bosa, ng'a nkogenda nde ekanisa, ekero okomoirereria ebikorwa, eacha ng'a aye gaki tindochi kende torasange naye. Na huenda ikawa ah, haya maneno yameingia hata kwa kanisa. Niko na neno ningeongezea kwa lesoni, na kwa vile mnanidharau, mnaona ya kwamba siwezi nikaongea neno ambalo linaandamana na lesoni, ninainua mkono mpaka nakuja kupewa nafasi ya mwisho. Alafu anasema na wewe ulikuwa unasema nini? Sema basi, tukisimama tukiomba. Ila madharau ya hali ya juu omanyete ng'a nchiere nini comment tingo comment kende bono ekero okona koboria okoboko ng'a nabwate egento nare komenta nabo nkona kobogori gwachora oyo otabogoreti naya kobogori gwachora oyo otabogoreti omoerio gwacha goteba ng'a bono naye nki kware goteba bono kana gokwana bono togotenena naye bono ime yekanisa tokorete ki Omwana nere agatenena agakwana ee bono atakeire akwane Alidharauliwa ya kutosha, lakini ogoteba gokora gwateba ng'a naende ekero akwana, agakwana amang'ana arenge ne chisemi. Igo omonto akona koimokia okoboko, mpee nafasi aongee ujinga wake, ekiagera agotwache atosange. Bibilia egoteba ng'a titotiga gosangererekana amo buna engencho y'abande ekorete ki? Bono toche tiatosangererekana erinde ngotengere. Monto onde noyo arakomenta, riria ekumbire ataraikaransa, naende oimokie okoboko. Riria ekumbire ataraikaransa, Ereseni eye neye gotwoma yarenge, ekero gekore ko omanyete aye naye ogosa gaki, ngaete ntwaigwete buna twaigwete. Oyo onde nabo are ogasete ng'a nkoborire riswari, obori riswari ekiagera aigwe egesa kiaboria, nere obogorie okoboko oborie buna riria riaborigwa, erinde aigwe ng'a onde nare aorairaneri buna riairaneriwa. Aye igo omobore ogotosareria chinsa tware gotegerera oyo bwegerete ereseni. Twagire toigwanane. Konya ngochandeke nse. Na kiu ya hali ya juu, bali Yesu alikuwa anatafuta mbinu ya kuongea na mwanamke Msamaria, maana mwanamke alikuwa kahaba. Ekero Yesu agosaba omokungu o Samaria amache, teramini ng'a Yesu igo arenge nerang'o enene, erinde akarora ng'a amache aye egesimo kiaye akobora are akonywa, igo are korigia embinu. Bono bono riarinde ababoria baria banyuomete. Ekero omonto tabwati embinu atumiete, bakamanyana, Ee, omonto agateba omanyete nakomwekania bono, ngochia ng'a nakomwekania, gochia araria, kogwasokirie ebisomo biria bi'emori eng'are, naende okwe, gochia araria, naende ochie ng'a nakomwekania gochia ee inche tondete bono onye koba mogirano, ee rende tiga tomanyane, ee, mokamanyana, estori egakora naki? Ee. Bono ekero Yeso agosaba amache, nembinu akorigia, Ekero bachake gokwana, anyore ribaga ri'ogokwanera omokungu oyo. Unaposoma katika kitabu ya Mwanzo unapata ya kwamba Abrahamu alipotuma wajakazi wake alikuwa anawaambia ya kwamba munapoenda atakayewapa maji ya kunywa mujue huyo ndiyo bibi mtaletea kijana yangu. Ekero Isaka akorigerigwa omokungu esaini, abasomba baetwe nering'o oyo orabaa amache, oyio nere mokoreta. So wasichana, mtu akikuitisha maji, peana maji, na iwe ni maji maji tu, maji ya kikombe na chai eh. Takoreta chindobo, buna okoreta chindobo nkorarere ore singo eh bono, riarire gatare koreta chindobo agataka risobo. Rebeka akobatebia ng'a inkobaa amache monywe, naende onye ekonyarekana, nonya ne chingabi chiaino nkore ng'aki? Ee, monto agateba ng'a oti, takomoboria ng'a ng'ai kware kogenda gochia, motebi karibu. Rebeka ametumwa, ee, Rebeka ni malaika ambaye Mungu ametumia. Naki tata goteba, Maji yalitumika katika mchane Serafati. Elija alipokuwa akitumwa huko, Mungu alimwambia ya kwamba nimekutayarishia mchane. Erinde Elija gagoika Serafati, yagatebia omokungu omoboraka, Ing'a amache inywe. Gakogenda gochia komoretera amache, amotebia ng'a toretera amache oka. Eyio nesaini atagete komanya ng'a noo bana atomwa. Ekero omonto agosaba omonto amache, ebinto mbire oo, big sense leave nonsense. Abasae you round off to the nearest ten if possible. Bono bagosaba amache nenchera. Yeso gakorigia enchera, ekiagera omokungu nomotayayi, ng'aki ngokora nkwane nere. Ndio maana unaposoma verse 11 inasema ya kwamba mwanamke sasa ameanza kumwambia yako wapi hayo maji, umeyapata wapi ninywe nisione kiu. Sasa anamwambia hata ingawa nilikuwa nakupatia haya maji, kitu cha kuteka na ni kifupi na kisima imeenda chini. Ameanza sasa kutafuta lame excuse. Bono ochakire korigia ebitamero ng'a nonye yare konyarekana nagokoa narenge, egento gi'okobucha kere ekieng'e, na nensoko ya chirarari inse. Ekero aye ogotegerera ring'ana eri, How many lame excuses do you have? Ekero okoigwa emeremo y'Omonene egotanganswa, I could have gone, but because of unavoidable circumstances, I can't make. Buna abasae, ekero aigwete ng'a ngotomwa aragende gokora emeremo ase egete y'Omonene, oteba ng'a because of unavoidable circumstances, bono tinkonyara. Mong'ina nonya ogoteba ng'a ningeenda, lakini nikitoka kwa nyumba, nani atabaki kwa nyumba? Utakapofariki, nani atabaki kwa nyumba? Ekero orakwe, iga enyomba eratang'ani gusa ende obekwe korwa igoro ekiagera aye rieta. Baria bagusii seito baria ba ba risabu, yagotebia ng'a eng'ombe yane inche emanyete, bono tinkonyara kogenda, ekiagera monto taiyo orakame eng'ombe yane, bono eraba nakwa. Mbaratang'anie eng'ombe inse? Mbakonyara gotang'ania eng'ombe. How many excuses? Nonye nekero tobwate amasabo, gose ten days of prayer. Wengi wetu hawakuji huko, wanasema ya kwamba afya yangu iwezi kuniruhusu niende huko. Unajua watu wa asima hatuendi sambamba na baridi, lakini manyora aseke umbekio mwaka yarotang'aino mayose aho bakobeka echiko ogocha onagwata erinde oganyera abande ebitamero mienga ande babwate ebitamero ng'a tingochia oinie ekwaya ekwaya eye ebwate amachiko amakong'u Ekwaya ere expensive, anga nabo nasoa eriogi timbwate rigiya ng'a lakini ere expensive aye orakobwati chianga ogorete gocha gocha nechie chibesa chire nse kai. Meremo ya omonene tokona gotamera ekeguchero na ekieng'e soka yachire nse. Basae nao bare ase ekwaya yabo, kabakona gotera, bakomate ng'a Mosae, ogwachire ase Yeso, okwaba omosae o Yeso, esoke iga. Bibilia egoteba tokore iga. Riria okomotebia eki Bibilia egoteba, ogotebia inkande agende nkande achie. Ogotigera gochia abo. Yaani unapomwambia ukiwa kichana na umejitoa kumuimbia Yesu, fanya ABCD. Uh, soma Biblia, soma katika kitabu ya Isaya ikuelekeze jinsi wanawake wa ya binti ya Sayoni jinsi walikuwa wanavaa. Usome umalize, uone Mungu anataka tuvae namna gani tunapoimba. Yala anakuambia nitaenda nyumbani na nitakuachia hiyo kikundi. Sasa unapoendelea kusoma unapata ya kwamba walikuja wakaelewana, akamwambia nipe hayo maji ninywe nisione kiu tena. Yesu akamwambia nenda umuite mume wako. Mwanamke akamwambia hapana, mimi sina mume. Yesu akamwambia umesema ukweli, hata uliye naye saa hii si wako. Kokuwa konyora otwarire abasacha batano ekero Yeso akomotebi iga genda orangerie omosacha oo yagotera omosacha ere bono tokoria inche timbwati mosacha. Yeso akamotebia gwakwanire ekeene nonya na omosacha ore nere bono tari oo. Unaposoma katika vitabu vya roho ya unabii inasema ya kwamba wale wanaume tano, wanaume sita wanasimamia changamoto ambazo sisi kama Wakristo tunazipitia. Basacha baria batano omo abatenenerete emechando tokoumerana nero buna Abakristo. Monto nare ekanisa otatageti anyore matemo, otatageti anyore mechando, abanto gete bagochi gocha gase nini, oteba ng'a nyarebe nange eki ngatiga. Nonya na epaara y'eramu nebwate chipambu gose tebwati? Nki rende ekobekerwa chipambu kere egesero? Egasi ye chipambu ninki? Bono abasacha mbamaeti gento eke ekiagera nabo chidrive. Egasi ye chipambu ninki? Kuzuia nini? Eh, speed. Na sisi zile changamoto tunapitia ziko kama pumps. Bono omonto agochi konyora amatemo masinini otige ekanisa. Bartimayo alipokuwa ah, walipokuwa wakimkemea wanamwambia nyamaza, unapiga kelele. Bartimayo alikuwa anafanya nini? Anapaza sauti vilivyo. Kama wana wa Yesu lazima tuendelee kupaza sauti liwe liwalo. Sisi tutasema no matter what happens, life is still beautiful. Ikiwa unataka uende mbinguni, lakini ikiwa unataka uwe mtu wa kutumbuiza watu, wewe fika wakati wa changamoto, enda nyumbani. Wakati wa changamoto, acha kuwa kiongozi, achana na hiyo kikundi. Sasa unajua ukiacha uongozi, ukienda nyumbani, ukikaa huko nyuma, yaani hiyo inamaanisha ni mafuta gani ulipakwa kama kiongozi. Tuko na aina mbili za mafuta. Ngogoka roborai akwemincha agotiga oborai, manya ng'a amaguta naro aage tu. Amaguta agare mara kabere ase egetabu gia Samuel. Ekero Saulo akorangerigwa koba omorwoti, igo aagetwe amaguta y'echuba. Na ekero Daudi akorangerigwa akorentwe koba omorwoti, agaakwa amaguta y'orogunchara. Bono let me ask you, omonto ararete echuba echire amaguta, ayebwate okegunsa, inki kerabe? Egwateka nki gekora? Nki amaguta keranyabere? Naye nabo ore igo. Ekiagera gwagetwe amaguta y'echuba, egwatekera aande onsi, naki ekero ogotigera oboraai aande onsi, obwate enchera gochika. Okogenda koba nokwararia ekanisa bono riria konyebegete buya, gwatandora ekanisa gwakora. Ana gokobera-bera amatuko abere, Yeremia ikomi na isano ibere ebibugo bitano na bitano kemo, kwanyora ndoche mogoko toria, ndoche morembe toria, naende kwairana, kabarisia bakobua na abageni baria bacha gototara tokwanigwa, naende kwaimoka, gwateba tindi mogeni, aba nakabeire omoshiriki, rende ase engencho y'amang'ana a Saitani, inkarairana magega ake, bono nairane, oo timogoteba, intwe twateba ng'a nki? Tari, rende naki toratebe? Ndio maana unaposoma katika kitabu ya Jeremiah 17 fungu la tano na la sita, Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amefanya mwanadamu kuwa kinga. Yaani keri gionsi ogokora omanye goteba ng'a ninyare gogokora iga, kaa ninche. Na igoro egoteba ng'a kila mtu atasimama katika kiti cha enzi yeye peke yake. Lakini roho ogokora kobwatia abarai, okobwatia abarai barure igoro, baenekiri ng'a igoro buya mbuya bara, nabwo obwateti. Obwateti abarai bakogenda rogoro, batari kogenda igoro. Bwana gotabautisa gati y'okogenda rogoro na okogenda igoro. Aye ore omoganda obwateti ng'a gose nkiaga ng'a Yeso otang'anire gochia, nainche rende gete tiga ndue aiga ng'ende ning'e orugicha ng'ike. Obwate emisiri kori, obwate etredi kori ase obokeresito bwao, lakini oasiumeti ng'a ekero arabeke ekredi tiga akong'akera ntagete anyore ende ime y'obweri. Mwanamke wanapoendelea kuongea, mwanamke wameongea, amefika mahali sasa anaitika. Hivyo basi changamoto zinapotukujia tuwe tayari kumwambia Mwenyezi Mungu. Bono omokungu oyo kabe akona gokwana, verse 28, nani atasoma huko? Kwanza timbwati emegano ebere nkorare. Verse 28, nki omokungu oyio agokora? Mwanamke anafanya nini maana wameelewana na Yesu? Eh. Yule mwanamke akaacha mtungi wake akarudi mjini akawaambia watu, njooni. Njooni mukamwone mtu aliyeniambia kila kitu nilichotenda. Nilichotenda. Je, yawezekana huyu ndiye Kristo? Yawezekana huyu ndiye Kristo? Kitu cha maana hapo, aliacha mtungi, hakurudi kwa kijiji na mtungi. Alipokuja alikuja na mtungi. Sasa kurudi kwa kijiji, anarudi bila mtungi. Haleluya! Je, wewe uko na mtungi aina gani katika maisha yako ya Ukristo? Mokungu ekero agocha kobucha amache iga agocha na enyongo, Lakini ekero bagambire na Yeso gocha gocha, iga agotiga enyongo nse, ogenda aaria emechie, obatebia ng'a ninchu morore oyontebirie amang'ana onsi buna nabeire ngokora. Inee! Oyo tari ere Kristo? Iga agotiga enyongo. Aye enyongo ki obwate ase obogima bwao? Uko na mtungi gani katika maisha yako? Kama kijana huenda ikawa wewe uko na mtungi ah, wa chanja na chanja ule. Kasema nilikuwa hapa. Wapi? Hapa tu. Wapi sasa? Hapa tu sasa unaniuliza ya nini hiyo? Mzazi akikwambia ya kwamba hebu nitolee ile ng'ombe huku unifungie mahali fulani, unamwambia I can't tolerate such nonsense. Sasa anaanza kufikiria tena, ewe imetoka wapi? Gose nore ekero omoibori akomotebi ng'a nsiborere eng'ombe eria korwa aria ninche inche ruchi moino aria, amotebi ng'a I can't tolerate such a nonsense, omong'ina okaga naende ne ritororo rikare oo. Iga atebiwu tororeti, okaga ne ritororo. Hee! Naende ime y'edini kare oo, omwendo gani nyumbani. Ng'a kare ime y'edini aro obori omwana wane, naende riria omoibori amotoma iganga. Mama, uko na mtungi gani katika maisha yako? Mtungi wa masengenyo. Ukianza kusengenya mtu, unasengenya mtu ni kana kwamba haujawahi pita karibu na Biblia. Hata tukiwa ndani ya kanisa, mhubiri anahubiri na wewe unaendelea kusengenya mwingine. Kiongozi akiuliza nani atatuhubiria sabato ijayo, akikutaja jina lako unasema eh, mimi usiniletee. Achana na maneno kama hayo. Alafu mwingine akichaguliwa ama akijitoa, anapohubiri wewe ndio huyu kusema ah, ndio hata mimi sijui, lakini yeye ameharibu kuharibu wewe ng'aki nyoa tinkamanyeti aria aro gatiringera ng'ate ngwachora tuogakana ikware gokana nabo kwaroche ng'a nokore buya bono twaretire obwoba ase abanto bande wena ikawa wewe una mtungi wa kujisifu ikiwa wewe ni mwanakwaya unasema ya kwamba pasipo mimi ile kwaya haitaendelea, maana mimi ndio ninaimba mezzo soprano ona nagokoretera are kansa ya emioyo ebiasara ebi ogoteba okona kwerorera miere twere totageti na bande bamanye totageti bande batere naende bono riria omanyete ng'a naye twararigia erinde oche oigwe ng'a ng'aki bakora ekero otare igo lakini buna Nyasaye are moyo mpaka riria otaiyo kwaya inaendelea katika jina la Yesu haleluya omonto ang'achete USB. Naende kobakoenda amatango onye ogenda korora omorwaire, Yosefu yaito rigotera, Ekero orakwe, Yosefu eyio iga erasirekane naye, ekiagera Yosefu neye ekwaye. Wewe una mtungi gani? Wazee, nyinyi ndio mnachunga wajane, nyinyi ndio mnajua vile mnawashughulikia. Unawashughulikia vilivyo, lakini nyumbani kwako ni shida. Ere ntimoina naye ogoakana igaa, lakini iga ase omenyete emetienyi etato yaye nigo otana goakana, naende ogoteba ng'a tobwati besa. Naende tokumeti, na ime y'edini noo ore. Tunapoimba nambari mia, mia tatu sitini na mbili, Esegi nendoro tiga torore. Yaani esegi ere endoro koruka, na ime y'edini esegi ng'aki ere? Endoro. Wewe una mtungi gani katika maisha yako? Abana nao tore abakora ebikone chancha na chanchaure. Monto agoakera esimi okobora ng'a aye ore tondochi inche tinina ase chitae, inche tinina ase etae ye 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 county, taya ki? Etaya eye ere rogoro aa rogoro ii, etaya eye baminto e onya kobuga ng'a etaya eye etaya eye kumbe tari ande. Otochika abanto omokutano gochia edini, buna kobatebia ng'a nachire, dakika ikomi, dakika isano, dakika isano, dakika isano emo, ogocha yatoka ere okorire eki are gokora okworire. Bono gotokomotebia ng'a rende naintwe twanyorire gochia ase tware gochia, igo agoteba ng'a sika ekerogo, sika oborai. Ng'a ekero torasike oborai, inche otacherete mapema tochakerane, abaria tware gosika oborai, abarai aba motorubani. Nkanyongo ki obwate ase obogima bwao? Akanyongo k'obogenki, gokwaigure ng'a omwana onyare onyuomire, igo otagete gotema juu chini mpaka orore ng'a omwana oyio, omokungu oyio ochiire. Ekiagera kogoeta iga gogotiira, igo okobona ki erandi eria narora akamoiseke oo agake iga, nakagogoseka kare, yaya, karia nagakoiyorigwa chipigipigi, oo ee, kwagenda gwaika oo, oti nachire aa. Agotebi karibu, omwamanyana, bono gogoteba ng'a basi, rimia ereti eyio ake, antaete komonya, orimie ereti ake, bono nkomotebia ng'a baba, inche nomokungu, igo ntagete ngokonyane ore abakungu, naende ntagete ngokonye otanyebe, omomura oyo, omomura oyo, nkoigwete kera kende omomura oria osambetwe taracha mbii? Ee, oria nere bare gokora oboibi koba. Naende ng'ina nomorogi egekone, nobwati gochia sobo. Konagokoira sobo? Yaya. Basi nobwati gochia sobo, omorogi nobw'ekerengo kia igoro. Baba, ikaransera ebisunsuguru, aa tari ande gocha, gochia abatari onye gochia bwone, inche gochia nabatari. Lakini ime y'etini nokorete ki? Naende nogoteba ng'a usinipite Mokozi. Wewe hawezi akakusikia kamwe, ekiagera ebinto ogokora habiambatani na bire Mungu anataka tufanye. Ogokora ebinto ebiao, noteba nintere no. Nomogoko kore ense y'ebibe, nintere nomogoko. Lakini endamwamu namba eyemo, nonya nase bagokora ebiasara, morembe toiyo. Abanto bakumeti ng'a ndini ki oyo yakogenda. Monto onde ogoicha ng'a natagete kogoria oyo, gwateema kwamogenka, kwamogenka mpaka omoerio okogoria, oyo ere otigare oteneine, okumeti ng'a gaki eye nere edini. Aye togotera igoro ase orane gotera nebisieri bi'ense eye. Haleluya! Ekiagera ebinto ogokora abiambatani. Nonya nase ogokora emeremo, nigo ore egekone, nakora kobuna bono nere nomokristo, egaki onye oyo okogenda igoro, eria aria igoro neya bosa. Yari notanya gochandeka aye kora kende gionsi, ekiagera igoro ng'aki ere, iga ere free of charge, onye bono nere okogenda igoro. Bono kera arenge goteba, Inche amo naye, tobeke ebinyongo biria tobwate ase obogima obo, tobeke inse, ili tunapoenda kwa kijiji, tunapoambia wenzetu waone vitendo, tuwe watu wa mvuto. Ekero tokobeka ebinyongo inse, gotokogenda chirangi ase tomenyete, tutakuwa kielelezo kwa wenzetu. Erinde abande kobagotorigereria, bateba ng'a ee amaene, okomonyora Yeso nokonyora okonene, ekiagera omong'ina buna oyo chingaki atarenge ekanisa, iga arenge omobe. Omoaka buna oyo chingaki atarenge ekanisa, iga arenge omobe. Ng'a lakini gesa agende ekanisa, leo kuna mabadiliko. Haleluya! Naye takoba tagokaransa bosa igo, ng'a tiga nakogenda, ingokwa, inyore ng'a edini nemanyete erinde nkore gochika. Ogoku tari kora kw'omoerio bw'obogima bw'omonto. Obogima mboro boetaneti gento ki eke? Embeera. Nokobokigwa omaete, ababe na abaya mbabokigwe, Yohana 5:28, mbabokigwe chinsemo ibere. Bono takoba edini ng'a erinde kogocha gokwa tokore amatanga a kifahari, tobua tokurera oo. Naye kaba edini Ukiwa na lengo ya kwamba nami mwaka huu Mungu anijalie katika maisha yangu niweze kuwapeleka wawili watatu kwa Yesu. Tagokaransa bosa igo, naye tware egento keria kware koroka ng'a TMI, Total Member in mwancha mwarara. TMI. Naye, yaani, tware ekerenga, buna riria togotwara ekerenga twabucha ase ekeombe, ekeombe gia Kenya buna nibatebete ase abanto isini na tano gochia igoro, gose ikomi na batano. Twarigania mpaka twaisana, twabogoria erori, ng'a lakini ekeombe kia Nyasaye kerakio, ntokonyara korigania Ribaga erio igo toraseranie, tokona goserania. Omonto ataigwereti oyonde buya, gateneine agokwana, oyonde nkogamba are gochia, ekiagera tataeti komotegerera. Orokire are egentebe, goetera ase omokungu oyo o Samaria, abanto abange bakamwegena Yeso, bakamoteebia ng'a omokungu, twegenire Yeso, tari ase engencho y'amang'ana ao, nekiagera Atokwaneire naintwe twamororire, na wewe mwaka huu kuwa na lengo la kwamba nataka watu wamjue Yesu. Wanaponiangalia niwe mtu wa mvuto, niwe mtu wa kuvutia wengine, ili tunapofanya visitation, tunapoingia kwa mji, mtu anaitika kwa haraka. Elders wakitupanga tuende visitation, hakuna wa kukataa ya kwamba hiyo siku yenye umeniambia hapo nitaenda kuona mgonjwa. Habari haendi kuona mgonjwa, shida ni kwamba mahali amealikwa aende kutangaza wageni huko hakuna kuchangamana na ndani ya kanisa kuko banta bange visitation ndio watakatuagenda Polisi gagokobanga ng'a aye ogocha gotaarera kenyoro gete, kwara kwamanya gotenena morisi rituko eri kwambeka, ninche ng'ane korora omogeni omorwaire. Agwo ase morwaire atari ande, omochando nori ng'a mwabirisikire, moake monto, gosanga nkoiyo. Bono ngocha koira abageni ne chiembetereri basoe ororo, inche nsinywe ki ngochia kobatebia oo, gwatamera, ekiagera obobisa boroo. Naye teba omwaka oyo ng'Omonene, nainche nkonye imbe buna omokungu o Samaria, oyo okoira enchiri aase abanto b'egesaku bionsi, naende oyo okoratige enyomba, tokoira nchiri, ng'a nkonye naende gwetwegete enyomba. gochia oo nainwe abateri, tirimboka gochia oo nainwe abateri nainche noo nkorwa. Ee, tirimboka, aye toraigwe, tirimboka. Banto mbare kwegena. Niki kiagera abanto begena? Nekiagera banyora ore bosa, enyongo ng'ayire kare. Naye goika otige enyongo inse, emanye gokorera rahisi koranderia abande. Abwo konyarekana babwate enyongo y'obwerori. Enyongo y'oboinche, orache ng'a inche omanyete, inche omanyete, inche omanyete, inche omanyete, obo nabwo etigatigeri. Bibilia egoteba ng'a omonto onye origetie gwetogia, tabaise gwetogeria obong'aini, tabaise gwetogeria obonda bwaye, lakini etogie ng'a namanyete inche, ekio gioka. Bono Omonene tiga atokonye, gatokorua twamotebi ng'a Omonene, nabeire inye twegete enyongo y'obochai, nabeire inye twegete enyongo y'endamwamu, nabeire inye twegete enyongo y'oborogi, nabeire inye enyongo eria twetwegete ekiagera oyemanyete, ile dhambi za asili na za wazi. Ebibe biaito nabio chinyongo twetwegete. Nabeire inye twegete enyongo y'okwanga abande, bono ase erieta ria Yeso nasabire ontore enyongo, erinde barinyangete tosange amo nabarabwo, nainche mbe rirube rigiya rigosomwa nabanto bonsi, erinde ekero okoirana, nainche ntebe narwanire esegi engiya, Nakoorire orogendo, nagacheirwe egutwa, na tari inche bweka, na baria nakorete ki? Naranderetie. Mwenyezi Mungu awaze kuwabariki.